La poesía trata de un amor, de cuando teníamos de pequeño, y veremos lo que le pasa a este joven. Gracias. Y me bendijo mi madre, me bendijo mi madre. 10 centésimos me dio un pobre, me bendijo mi madre. Ay, qué mona tan chiquita, qué recompensa tan grande. Qué mona tan chiquita, qué recompensa tan grande. ¿A dónde vas tan deprisa sin decir ni con Dios? ¿Me puedes mirar de frente que estoy enterado todo? Me lo contaron ayer, las lenguas de doble filo, que te casaste hace un mes y me quedé muy tranquilo. ¿Otro? Otro cualquiera en mi casa se hubiera echado a llorar. Mayú cruzándome de brazos, dije que me daba igual. Nada de pegarme un tiro y enredarme en maldiciones, ni apedrear con los suspiros los vidrios de un balcón. Que te has casado, buena suerte, vive 100 años contenta, y a la hora de la muerte Dios no te lo tenga en cuenta. Que si al pie del altar mi nombre se te borró, la gloria a mi madre que no te guardo. Y haciendo un poco de historia, nos volvemos hacia atrás para recordar la gloria de mi día de chaval. Que tiene el niño Malena, que anda como trastornado, tiene cara de vela y el colorcillo quebrado, y ya no juega la tropa ni tira piedra al río, y se destroza la ropa subiéndose a cualquier río. ¿No te parece a ti extraño? No es una cosa muy rara que un chaval de 12 años lleve tan triste la cara. Mira que soy pero vieja. ¿Y estás? Estás demasiado tranquila. ¿Quieres que te dé un consejo? Vigila, mujer, vigila. Y fueron 2 centinelas los ojitos de mi madre. Cuando sale de la escuela se va por los olivares. ¿Y qué es lo que busca allí? Una niña. Tendrá el mismo tiempo que... ¡Ay, José Miguel, no le riñas, que está empezando a quererte! Mi padre, encendió un pitillo y se enteró bien de tu nombre. A ti te regaló unos arcillos y a mi pantalón de oro. Yo no te dije te adoro, pero amarré en mi balcón de la... tus lazos de seda y oro de primera comunión. Más tú, fina y orgullosa, me ofreciste en recompensa 2 cintas color de rosa que embalanaban tus prensas. ¿Cómo misa con la flor? Bueno, te veo en la ermita, y que se nos pusimos a darnos el agua bendita. Mal luego en el campanario, cuando nos vimos a hablar, dice mi tita Rosario que la cigüeña sagra, y el colorín de la fuente, y la flor y el rocío, y aquí el purito valiente que está bebiendo en el río, y el brote de la campana, y el romero en los montes, y aquella cinta lejana que le llama el sol. Todo es sagrado, porque todo lo hizo Dios. ¿Qué te gusta más? Tu pelo, qué bonito te salió, más, y tu brazo, y tu mano redondita, y tus pies fingiendo el paso, las palomas soñadas. Con la pureza un copo de nieve, compadre. Te vestí de piropo de la cabeza a los pies. Y a la vuelta te hice un ramo que tiene muy precioso. Y luego lo retratamos a la vida. Y yo te pregunté, ¿en qué pies? Tú dijiste en darte un beso. Y a mí me dio una vergüenza que me llevó hasta los huesos. De muertos de vergüenza. Lo vivo por la ventana. Mi hermanito está en la cuna. Le estoy cantando la nana. Ahí, quítate la esquina, ahí, chiquillo loco. Mira que mi madre no te quiere, ni yo tampoco. Y mientras tú cantabas, inocente me pensé que nos casaba la nana con un marido, mujer. Pamplinas, figuraciones que se inventan las criaturas. Después la vida se impone, tanto tienes, tanto vales. Porque vale enterarme que llevo un mes casada. No dije que iba a matarme, sino es que me daba igual y más. Es más, como rico tu dueño, te
lugar por el que no es tu marido, ni tu novio, ni tu amante, sino el que más te ha querido y con eso tengo hasta por lo demás se te olvide. Verás como Dios te envía un hijo como una estrella. Avísame de enseguida, me servirá de alegría cantarle la nanaquilla. Ahí quítate de la esquina, chiquillo loco, mira que mi madre no se quiere, ni yo tampoco. Pensarás, no es cierto nada, yo sé que lo estoy soñando, pero allá en la madrugada te despertarás llorando por el que no es tu marido, ni tu novio, ni tu amante, sino el que más te ha querido, y con eso tengo bastante. En unos minutos más, los tenemos unas clases de cueca con unos profesores expertos. ¿Ustedes saben bailar cueca? Sí. ¿Sí? ¿Saben o no? ¿O más o menos? Sí. Ya. Van a venir los profesores a enseñarnos unos ricos pasos de cueca para los que tenemos así un poco encantados de la cueca del año pasado. Así nos